Jo. Weiter, so, ich sehe dir wieder eines, dritte. Boah, perfekt. Kill dran. Nice. Oh, jetzt haben wir der, oder? Krieg ich mal holen. Oh. Wo ist denn in der Range? Zucht leider, hat er mit dem Gui. Nicht! Oh mein Gott! Nee, ach, nüüd ei hita uus stack, aga veidike teise kohta. Näe, tapetan kuidas. Oota, ma saan selle, tüübi. Lol. Tuleme vist saame first bloodi siin. Ole seal ja pane need miinid maha. Väga, näeme nüüd ei, et... Nice. Okei, nice. Ma olen rahul sellega. Noh, ta on siin. Ta on topis, ma tulen ennast. Jookse minide juurde. Oh, oh, oh. Nüüd ja nüüd! Mis seal oleks, ma olen külatunud ära tappa. Topis. Koos, koos. Seal. Ma toovad kohe tagasi. Jaa, jaa, vist küll. Kas nad on in range? Ma ei tea. Olid küll? Jep. Damn, see on päris palju. Oh, vaata seda Enchantressi botis. Oh, vaata neid kolme botis. Seal ma fighting topis, ma ei saa praegu. Ole hullu, pärast video peal näed.